Helo a croeso nôl. Heddiw ma'n i fod rhywun newydd i dod efo ni. Sef Jean Heidio. Y ci bach. Mae'n un oed. Heddiw, fel da chi gallu gweld, da ni'n neud arbrawf arall efo Coca-Cola. A Mentos. Trwma. Alla bod rhai ohonych chi wedi gweld pobl yn rhoi Mentos i fewn i'r coc. A mae'n mynd i bob man. A dyna beth da ni'n mynd i drio neud o. So, beth da ni angen i gyd? Coc, dau coc, a Mentos, a tiw. Mae hwnna'n jyst yn rhywbeth. A wedyn da ni'n mynd o fewn. Ia, beth sy'n wahanol yn rhain ddau ydy mae hwn yn llawn siwgr. Ond di hwn ddim efo siwgr, mae hwn yn melysin. Hwn jyst fel fatha blas melys i wneud y blas fod yn neis. Rita, da ni'n barod i wneud o? Rita, cyn i ni gychwyn, dwi yn gael gofyn o Lily. Be mae hi yn meddwl wneud digwydd. A wedyn mae hi'n gael gofyn o fi. Dad, Rita, Lily, be ti'n meddwl wneud digwydd? Dwi'n meddwl wneud diet coc, ffrwydro mewn chydig. Be ti'n meddwl, Lela? Dwi'n meddwl wneud hwn, wneud coc fi. Ffrwydro chydig bach mwy na'n chdi allan. Ie. Rita, da ni'n barod i wneud hyn rwan. Dwi'n mynd allan o'r ffordd. Rita, O'n i gafel y papur yna, hefyd mae'r Mentos i fewn, a dwi'n eisiau nhw dolldi bob man i. Sydyn agor on. O iei! O Ginny! Ie. Hela! Ginny! Stop. Rita, da ni'n barod. A dwi'n gwneud hwn ar y top. Oh my god. Wow! A hwnna dda. Be wneud digwydd efo diet coc dwch? mae tŵn beth dwi'n ofyn. So, Okay. Oh no. So bo'r ben y cead wedyn just tosti fo fyna. Just yn neud. Iawn? Mae dod ato fi, mae dod ato fi, mae fydda bod yn gwybod lle dwi'n mynd. wow. So, lot ar ôl fi. Wow. Dwi'n meddwl. A hwnna'n da. O, a dyna rili da. Ie, pwy nath wneud y mwyaf? Pwy yn gywir? Rita, wwan, da ni'n mynd i fethu, so mae Lily mynd i gael fel ar yn hi, a dwi'n mynd i gael fel ar yn fi, a gweld pwy sydd efo mwyaf coc ar ôl. Fi, a Lily sydd efo llai, oedden ni ddau yn anghywir. Wel, dwi'n siŵr os oedden ni ddau yn anghywir. Wel, nath i Lily ffrwydro mwy na fi. Waw, o'n i'n anghywir o heno. Iechi da. Ie, iechi da. O'n i'n gwybod o'n i'n mynd i gael sprig ono fo. Iechi da. Wel, ai di am rwan.